laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ 2020 hk'awꞈ lehˬ, Covid-19 naˬ beuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ, g'a bawˆ daꞈ, g'a fanˬ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Covid-19 tehꞈ k'oˆ ve Covid-19 ve naˬ beuˬ chi geh leh naˬ hehˉ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, cheꞈ naˬ ve, haw naˬ chiˆ naˬ ve, shu aꞈ kehˉ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e shaˉ tsuhˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shaˉ tsuhˇ ve, shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve pa taw, nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peꞈ nyiˉ suh ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo naˬ beuˬ chi maˇ gaˬ la ve htawˇ kaꞈ, naˬ beuˬ chi ve htaꞈ pa taw haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ leh kanˉ henˇ ve, kanˉ te ve, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ leh bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, te maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Covid-19, Covid-19 geh leh shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh shaˉ tsuhˇ teh ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shaˉ tsuhˇ teh ve hk'e le bon kanˉ shiˉ kanˉ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 11 te leh 14 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn leh, Liꞈ hpu taw chi ve awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 11 te leh 14 htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Awˬ lawn chi ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui haˆ haˆ na maˇ g'a puiˉ ve pa taw, tcuhˉ kuiˬ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ haꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve k'o, nawˬ hui lehˬ shu htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lonˉ ma teˇ hpaˍ shu nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ htaꞈ nawˬ hui caˇ maˇ g'a sheˍ ve htaꞈ pa taw, cuˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui dawˬ cawˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, heh ve caˇ tuˬ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ mawˬ ve, kaˇ ve, jawˬ ve htaꞈ puiˉ la tuˬ laiˉ pawˆ te jawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ a yeˇ uiˍ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ cuˇ g'uiˬ leh heh ve caˇ tuˬ k'oˆ leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ g'uiˬ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tuˬ, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ cawˇ ve heh ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo heh ve caˇ tuˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo heh ve caˇ tuˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ yanˇ chi maw maw gaˬ peuˬ ve htaꞈ shawˍ nyi ve k'o, nawˬ hui lehˬ shu htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˇ ve htawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ cawˇ ve htawˇ, shu maˍ laˇ tuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hawˉ k'oˍ lo k'awꞈ nyi k'ai ve kaꞈ, heh ve caˇ tuˬ lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ mawˬ ve, jawˬ ve, kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ puiˉ la tuˬ laiˉ pawˆ te jawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ la puiˉ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ lehˬ, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, heh ve caˇ tuˬ awˉ lawˉ teˇ ceuˬ chi choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, g'aw ve ceh tiˉ maˇ k'awꞈ heˆ. Tawˇ yuˬ ve, tawˇ yuˬ ve ceh tiˉ g'a maˇ k'awꞈ heˆ. Tawˇ yuˬ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve htaˇ, shu htaꞈ maˍ piˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, tawˇ yuˬ ve, teˇ htaiꞈ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, heh ve caˇ tuˬ caˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve ceh tiˉ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na ve ceh tiˉ k'o, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ cuˇ g'uiˬ dawˬ chehˇ sheˍ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˇ yuˬ ve, g'aw tawˆ ve, k'awꞈ dawˇ nyi ve, chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, heh ve caˇ tuˬ caˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ nu ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ lawn chi ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui na ma g'a puiˉ ve pa taw k'oˆ ve, awˬ lawn chi k'oˆ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve k'o, awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ na lo awˬ g'uˇ suhˍ lo laˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'e te leh ngaˬ hui lehˬ ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ bon uiˍ ve, awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon paw hkuˇ lonˉ hk'a shuˍ te leh te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ga laˇ tuˬ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Paw hkuˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui choˬ kaˬ lo heh ve caˇ tuˬ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ ve awˬ nu hpaˍ shaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Peuˉ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ce liˇ ka liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yoˬ. Coˇ caˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e peu daꞈ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui heh ve caˇ tuˬ caˇ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, g'aw taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ tawˇ yuˬ ve, tawˇ yuˬ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ na yuˬ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ lawn teˇ maˬ heh ve caˇ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ heh ve caˇ tuˬ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, heh ve caˇ tuˬ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 7 te leh 10, a sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ve awˬ na paˉ lo laˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ le, heh ve caˇ tuˬ chi htaꞈ caˇ taˉ ve awˉ lawˉ teˇ g'aˇ leh a shu le hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ heh ve caˇ tuˬ chi teˇ ceuˬ htaꞈ caˇ taˉ ve yoˬ. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a shaꞈ kaꞈ sho k'ai htaˇ, suh k'ai htaˇ hk'a gaˬ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh kuiˬ lo yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la puiˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yaˇ na yuˬ puiˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yaˇ hpu hpehꞈ ve htawˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ biˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui awˬ pon yawˇ lehˬ co co taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ paw hkuˇ teh taˍ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve htawˇ, maˇ hk'aˇ leh G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ te maˍ laˇ taˉ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve g'a hpuˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ leh meuˇ a shaꞈ taˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi heh ve caˇ tuˬ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ taˉ ve chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo a shu k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ laˬ leh, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve pa taw, Pawˇluꞈ shoꞈ shaꞈ leh yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ-a ve yoˬ. Neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mawˇ puiˉ ve kuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi mehˉ k'ai leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hpu maˇ g'a-oˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ beuꞈ leh hpeh yuˬ leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ jawˇmawˇ geh sheh k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ aˉ poꞈ k'ai baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˆ taˍ yuˬ leh jawꞈ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh htawnˍ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu leh maˇ hk'aw tawˆ e tuˬ hkui sheh g'aꞈ suhˆ hk'aw htawˆ keu piˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˍ k'aw hkui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shu kaꞈ na chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ paˆ baˬ sheˍ leh hpawˇ baˬ sheˍ leh, htawnˍ hoˉ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ pehˍ-a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ to htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ, htawnˍ hoˉ yawˇ hui htaꞈ na biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo cehˬ tiˉ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve htawnˍ hk'aw chehˇ-a ve, tu huˉ kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ, zuhꞈ baˬ ve hkui sheh hteˇ te leh suhˆ hk'aw htawˆ keu te piˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Yawˇbaˆ kaꞈ oˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ awˬ to hk'oˆ lo a naˍ htaꞈ taˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caˬ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ sho peuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve hkawˇ yaw chehˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ pehꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ pehꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'aˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh hkawˇ yaw taˍ ve hk'e te leh, ngaˬ hui heh ve caˇ tuˬ caˇ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpaˍ k'a chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve, mawꞈ k'aw hk'aw lo chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh kawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ heh ve caˇ tuˬ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve caˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ piˇ ga piˇ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hkanˍ yuˬ leh ga piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon g'a tuˬ dawˇ leh G'uiˬsha pon kanˉ te ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon taˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Awˬ bon g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon taˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon te ve yoˬ k'oˆ ve, nyi ma hkanˍ yuˬ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 7, 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ htaꞈ g'a chawꞈ lehꞈ leh, mui caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e leh, awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ cawˬ la piˇ lawˬ ve k'o, miˬguiˬ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ oˇ ve aˉ chuˇ leh mvuhꞈ ceh tiˉ yeˬ la ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, baˬ taˍ leh hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ paˇ neˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo a ciˉ k'awꞈ g'aw k'ai htaˇ kehˬ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te taˍ ve kanˉ leh Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ ga piˇ taˍ peuˬ ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ kaꞈ, nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha awˬ pon nawˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ leunˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ leunˇ ce. Ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ g'uiˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ g'a chawꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ taˇ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a gaˇ leh taˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'a taˍ peuˬ ve pa taw taˇ chehˇ te chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ca k'oˆ maˇ g'a leh awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ g'a taˍ ve, co ha htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ kaꞈ g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ kanˉ te ve maˇ heˆ le. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ga te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ g'aꞈ g'a chawꞈ leh peuˬ leh, muiˬ caˇ paˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na tawˆ la piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve pa taw, teˇ hpu chi pun teˇ pun te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ, pon taˇ shaw keu ve htaꞈ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ga daꞈ ve, taˇ ve luˬ ve chi teˇ hpaˍ te ve chi awˬ hk'e awˬ bon g'a tuˬ te ve maˇ heˆ. Awˬ bon g'a taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo g'a te ve kanˉ, a hpawehˇ chi awˬ hk'aw lo g'a te ve kanˉ, taˇ tuˬ luˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law leh te maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ peuˬ ve pa taw te ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hpuˇ jaw ve maˇ mawˬ jaw ve hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, heh ve caˇ tuˬ shehˆ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tawˇ leh dawˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, heh ve caˇ tuˬ chi teˇ maˬ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh taˍ uiˍ taˍ mvuh ve tawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ peuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a tuˬ taˇ ve maˇ heˆ. G'a taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw taˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te taˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve ha k'aˉ veuˬ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh g'aˇ va leh awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa taw kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tawˇ ve, tawˇ yuˬ ve, henˇ yuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve caˇ tuˬ chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le caˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh hkawˇ taˍ uiˍ taˍ mvuh hkawˇ ceh tiˉ yaw puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ bon g'a tuˬ nawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve maˇ heˆ. Nawˬ ve g'a taˍ ve nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'awˬ kanˉ shiˉ kanˉ taˇ ve luˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Heh ve caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ nawˬ dawˇ nawˇ taˍ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.